adibudaya, Namo Buddhaya. Pembacaan syair-syair suci Dhammapada. Upawaka syair 57. Te sang sampan nasilanang appamadawiharinang sam madat nyawimut tanang maromak kang nawindati. Artinya, marah tak dapat menemukan jejak mereka yang memiliki sila atau kemoralan, yang hidup tanpa kelengahan dan yang terbebas melalui pengetahuan sempurna. Sabe sata bhavantu sukhitata. Semoga semua makhluk hidup berbahagia. Sadu, sadu, sadu. Namo Buddhaya.